Per la prima volta erano tutti pronti Io sono stato l'ultimo Ciabatte di ricotta, il ritorno Ma che è oh? Vabbè prendo quella rosa perché me... Ma che è? Ah madonna Perché cos... no vabbè E dai ma sempre al culo gli pio Quello l'ho preso poco... La differenza mia è che l'hai messo sempre Io faccio numero e basta Ma vedi passano senza preoccuparsi di nulla E dai ma perché sempre dietro lì pio? Ovviamente prendo la cosa no? E andiamo Oh guarda uno dove si è fermato Ai madonna Sono quello con rango più alto Non fa niente Vabbè Tutto normale Va ci provo? Niente Non lo prendo Non ci posso fare niente Sì lo so che l'ho preso Lo so che l'ho preso ma l'impressione Sarà ritornato sulla piattaforma E men che non si dica Oh ci sono assistita Ah vabbè sarà Sarà rimasto sopra Qualcuno l'avrà preso in pieno Casca Fammi ci provare A meno quello Va basta Fa la mossa Diversamente etera Va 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 Guarda come sculetta Quello cerca di salì Ancora Sì sculetta un altro po' Tanto il tempo scade E noi farmiamo sia soldi Che vittorio Oh guarda quello Cazzo A me mi ha levato L'Higelight Però perché L'Higelight Macchina che parte dieci anni dopo Eh io ovviamente No Se qualcuno non mi colpiva Forse Ma dico forse Stavo sopra Alla piattaforma Forse però Che è successo Ah so Mazza Siamo morti Io so pronto per morire Mo te Daniel Io pure Allora per questa Per questo round Sono stato parecchio inutile Cioè no Ho fatto un Ucciso un assistito A culo Cioè no Me l'ha dato a culo Ovviamente non ho fatto niente Ti ha dato il contentino Il contentino Esatto Io c'ho pure le ciabatte Guarda ce l'ho infradito E pure io Quindi ciabatte Di ricotta Ma tutti ce l'avevo Ah no Lei quella no Quel Dio popolo infradito C'è le più scomode Che è di come fa sta roba Che c'è la capoccia C'è la capoccia Che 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 c'è la capoccia Guarda quanto Ok Già morto Ho finito all'altro lato Ciao Mi sono buttato da sola Almeno mi sono suicidata E' io dato Non gli erano il contentino Ecco Ecco Ok io sono dentro la cabina Dove praticamente L'ho fatto esplodere Guarda come Moro Guarda come Ah no Ancora no Ehi No vabbè Come ha fatto Ecco Guarda come casco Sì vabbè Se ferma Ha due piedi E non si muove Per forza Moro Non so Stava a fa tipo Il ballo della bomba Là che t'abbassi Quello Quello stava a fa Sì Quello è FK FK Quell'altro Non so Do sta Sì vabbè C'è sta quello Che sta arrivando Le armi Beh è buono No no L'avversario Ah ok Preso al volo Ovviamente Muore prima di toccare terra È un infarto Si è messo paura Ok ecco Quello FK Potremmo aspettare Cinque minuti Così Vabbè Che senso c'è che te nascondi dal radar Tanto è là Fermo Boh Ma cosa sta a vedere Cioè uno paga il PS Plus Per far Per sta fermo Per vedere l'altro Per vedere l'altro E per sta fermo Bello Bello Io lo le avrei a pagamento Solo per questo Eh ok Se n'è andato Wow 3000 dollari Me faccio 10 oppressor Un appc Un altrack Pure Bene Che è successo No così dicevo Ah No pensavo T'era arrivato qualche messaggio Si è verificato Un errore Nella sessione Quando vuoi Quindi in teoria Amo dovrebbero perdere In teoria Sarà caricamenti Attese E robe varie Più il tempo che aspetto Che gioco Una Pisciato Sarà il nostro Ovviamente Cioè guarda quanti sono Ovviamente Non l'ho preso No stranamente Sì Oh Daniel L'hai vista La soddisfazione M'ha data Data La soddisfazione Ho chiappato Una gioia Finalmente Ok Eccomi E calate E calate Sì Vabbè Un po' più di flemma Non lo so Tanto pure io non servo a niente Quindi Io me ne ho fatta una Non ne farò più nessuna Praticamente Con sta flemma Vai cala Cala Perfetto No dai Ha laggato Vedi Vedi cosa dico io Madonna Poi uno ci prova Manco perché Uno lagga No Meno male che in Italia Dovevamo essere noi Oh Oh Preso Tizia sa come Cioè rega L'ho preso io L'ho preso Quella Quella La lindina E' la mia kill Coglione di merda Oddio No scusa Vabbè Vabbè Mi ha dato la kill Vai Almeno quello Dai Guarda come Larga questo Su Ma può essere Calcola Io ho preso la cinghetta Lui stava tipo a saltà Io ho preso la cinghetta L'ha fatto un buro Che manco che mancia Questo che sta a fa Che sta a fa Questo Ma gioca Uno si è ghettato Uno si è ghettato Perché ho fatto paura Si è cagato in mano Ma vuoi gioca Guardalo No ti metto sotto Mamma mia Devi gioca Vai Entra nella ma Che fai Ma poi come fa A fare quella mostra Scusami Senti Fammi pensare A quello Che sta a quittà Eccolo Oh Eh Si è accucciato Dentro la scatola Baffanculo Quello è morto Manco mai è arrivato Il messaggio Guarda Gente che vola Si E poi già siamo pochi Quello la si è messo pure Accucciato La fa la mossa Con la moddata Ma perché Stanno a quittà tutti Ah va È lagga Ma lo vedi Madonna mia È uno Ho preso C'è sta Rafa Milan Quello In culo 19 Laggino Chiama Il sovrannominato Laggino Che praticamente Non si fa prende Perché appunto L'ho preso Cioè non è morto Ma dai L'ho preso Ma dai L'ho preso È laggino È laggino È laggino Quell'altro è arrivato Quasi Va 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 Ma non venimo tutti qua Ma quanto siamo Stupido Ci vado io Dai Ti c'è più fortuna Io no Però almeno faccio presenza Giusto per non farlo camminare Sì Davanti Mo ce vado Ecco Mo sa che con me Non va lontano Questo C'è Oddio No Vabbè Eh Mi sa che è arrivato Eh Prova a salvar Salvabile Sì Io poi Cazzo È arrivato Mo so Cazzi Oh cazzo Scappa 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 Io direi Ti può Andarla sopra Andò? Non lo so Da qualche parte I I Follow you Basta Ma va Da qua Dici Eh Però mi stai Siamo Proprio esposti È nascosto Eh Lui ha fatto bene Oddio Sono spariti Ma che sono morti? Sono morti Per caso? Sono qua sopra Uno è andato Oh no Non sono spariti Cioè Non sono Morti Sono spariti Ma Perché Quello nascosto Non lo vedo manco io? Cioè Io vedo solo te Eh Perché È nascosto Da tutti Ma pensa un po' Boh No Cazzo Rega Due minuti Ma io ce la faccia Resiste Il cazzo armato D'anni Il cazzo armato Ti ricordi L'altra volta Te ricordi È proprio Il cararmato Qua non ci arriva Se scende Noi saliamo Se mi sale Noi scendiamo Io spero che scenda Perché così Due minuti Ce la famo Eh Oddio salì Lassopra Mannaggia Il cazzo Eh vabbè È nascosto di nuovo dal radar Mi sa che è macchiappo No Non può acchiappare se sta sopra Io lo vedo sopra Non ha già Niente Dove ho scappato Ma che altezza è esattamente Ma sta sopra? Sì sta sopra Oddio sta sopra Sì sta sopra Sta sopra Calcola sta avvenire Andre Sì Ma l'altro Onde sta? Sta sopra Però il problema È che se casca a sasso No ora è morto No no sta sopra Ma è nascosto No eccolo là Ciao ciao Daniel scappa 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 Che sta scendendo Eccolo Eccolo Dio de Dio Luce la luce Sì vabbè Dio vero Sì sì saliamo saliamo No è sceso No è sceso No è sceso No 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 Come sta a salire eh No è sceso Sceso? Senti io ci arrivo da così Dal lato Se mi vado a mettere là sopra Lui non mi prenderà mai Lo sai questo Dici? Eh là sopra non ci può arrivare Dai Se prende val buzzard Sì però Però col cazzo armato no? Tisi 20 secondi Aspetta 20 secondi Codena No mi si è incastrata la macchina Oddio ma chi appa Sto a provare a chi appa E a pensare che ma chi appa proprio Oh abbiamo vinto Madonna Che schifo che fa E il problema sai qual è? Che siamo un 4 Che situazione un po' Bruzzina No mi si è incastrata la macchina No mi si è incastrata la macchina